Veur ós steit de jeugdprins Charles van de Hofgengers. Welkom. Jao, bedank. Wae bös se? Jao, ik ben Charles. Ik woon op Hoog-Vonderen. Ik ben 13. Ik ga op school naar, ik zit op Roercollege. En jao. En det is al hiel get. Jao. Waat zeen dien hobby's? Ete. Jao. Gamen. Slape. Nou, heerlik toch? Kriegs se de daag waal óm, hè? Jao. Jao, fantastisch. En ouch 'ne hele sjoone scepter höbs doe vas. Laot ins zeen. Want det is waal 'ne hele bezunjere, of neet? Jao, dink 't. Ein hofgengerke baove op 'ne scepter. Jao. Jao. Mer dao kins se ouch nog waal emes mit besjadige. Dus dao mós se ouch bès waal veurzichtig mit zeen, dink ich, of neet? Det haet sjerpe kentjes. Jao, nogal. Jao, höbs se 'm zelf ouch al 'ne kier geveuld? Jao. Jao, ich höb al get in de gate, jao. Sjoon. Neve dich staon natuurlik dien adjudante. Jao, ten eerste heb ik Lizzie. En ik heb Fleur. En thuis, jao, of op de woongroep, daar zit Zoe. Alleen die is niet meegekomen. Det guf niks. Mit de vastelaovend geis se in eder geval mit veer man same gaot geer de vastelaovend in. Zèk, vertèl, want dich bös noe adjudant. Hads se det gedach? Jao, waal ein bietje. Jao, zoogs se 'm al aankómme? Jawaal. Oh, doe veuldes 't al. Dae kós waal ins prins waere en dan kós ich waal ins gevraog waere. Jao. Oh, waat spannend. Det heure v'r neet gauw, zèk. Geweldig. En dich dan? Jao, eigelik 'tzelfde. Veurig jaor had 't al gerope, es ich 'm moog doon, dan wil ich 'm mit die drie meide doon. Dus jao, eigelik hadde v'r 't waal gedach, jao. Oh, det is waal hiel bezunjer, of neet? En geer wis dan ouch metein, veer staon d'r veur klaor. Jao, zeker. Veer gaon det same feesje viere. Jao, tuurlik. Jao, en wie zuut de vastelaovend oet bie de Hofgengers? Ja, vooral feestelijk. Gewoon echt, gewoon overal waar we heen mogen gaan we naartoe. En dan maken we het gezellig. Heerlik, geniete, jónges. Nou, sjoone vastelaovend. Tot slot nog diene spreuk. Dees vastelaovend zeen veer de baas en mit z'n alle gaeve v'r gaas. Dees vastelaovend zeen veer de baas en mit z'n alle gaeve v'r gaas. Dees vastelaovend zeen veer de baas en mit z'n alle gaeve v'r gaas. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond.